Kardom. Pini nelitum pherangke amei kephapon nangkok alamthe abang lapu helo. Pini nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA tiripi pen nelitum meiphu lapen nelitum kadokave havar do-an atum pen chethan chepare lapen nelitum bidi sore do-an ta nelitum chepachoilo. Laso along pen pini pherangke amei kepha along neli along dak non dolo, meiphu akehai Sar Dhonsing Teron Pongsi alanglilo. Si nelitum pini pherangke amei kepha nangkok athe abang ke lapu helo. Je kedamtang apor ahut Inglongkiri KKCA havar amei along kurusar ahemtun kimbom pen nelitum lamki kepho aputhak Sankur Karbi arat ta chinilo. Nelitum alamki kepho aputhak ko-an ahok, ko-an ahok hema lapen kopi koson pensi kachepho kecheng ma lapen komatsi kechok kechok hema pu lahaihui alam ajak dingklui pen nelitum lapu lam thama nangdobom vangbomlo. Si non pini pherangke amei kepha abang ke nelitum case abang nelitum chedanbomlo. Laso aphi case chedanbom angbong nelitum aphan evidence do-an sitame che-collect nangji pulo. Lasi non abang ke kecheng pen kejut nelitum haladak hem kekim 2018 aningkan pen 19 March achiklo. March achiklo pen hadak hem kimdamlo. Hem kimdam pen nelitum hadak JCB patonglo. Habit do-an sitame rong 17 arat chingrum pen nelitum ingnam parulo. Ingnam paru pen penang an pachethanglo, pherangke amei phalo je ladak Recho Pinpo Habe rong asar, rup asar, bophong asar pen chenglok, longri asar do-an nelitum chingrum pen hadak mahang kethek arni laso ahavar along pu nelitum meipi tame padolo. Laso aphi nelitum meipi kepadodet pen aphi sitame aningkanvang nelitum si arkibom vangbomsi hadak Inglongkiri along ke isi ahavar nelitum pinchonglo. Non aphi an abang ke Inglongkiri Sport Committee pu kacharipon Dhoneswar Bey, Thengbeng Engleng, Binong Engleng, Sikari Rongphar, Biren Engleng, Kolomsing Engleng, lapen Chandro Tokbi, lason athaksi dak Dhoneswar Bey, lapen ari asangho atum. Ari asangho atum abang hadak Inglongkiri Sport Committee amen pen hadak puthot KKCA ahem arit pri-et pensi haladak alanglitum rong asar, rup asar pen chenglok kadokave aphan chingvaive chingsaise pensi KKCA ahem pridaklo, pridak anchot ta kalisi haladak Hemphu Mukrang Pira Sinja aningkanvang si karkliver adim abang ke barpi barso kedo adim selamdet. Barpi barso kaselam sitame konane achar, konane ahoi along lapu kali. Hemphu Mukrang adovan Salajong Builun titi Karbi atum ke mondir ason ki akumlin le kedo kalidet apotsi longle si Builun po, lasonsi kedo dosi aningkanvang ta ingkai chen titi lapen aningkan asek nanglelo pote ako arpi thupo. Haladak karklipon ke Inglongkiri ariso akesar lapen ako Hemphu Mukrang Pira Sinja, lasonsi Pi Adong, Disama, lapen ke Mijung, Theso Ajur, lasonsi penang an hadak ase Theso Ali pusi pu, Binjar pusi pu, halahai si arkliponlo. Lapen halahai karkli ahut sitame nelitum along alanglitum lake me kekai cheng apotlo, neli pini evidence Karbi arat athengno paklang ma lahelo. Evidence abang ke lahelo, dak ke alanglitum me kailo. La nelitum ahemtun kaike ardom ber adim alanglitum dak hem me kailo. Laso aphi alanglitum halaso arni nelitum hem kai, hem me kaidet pen sitame nelitum hem chikim thulo. Laso arni alanglitum, nelitum tangpu dokdok ahut aphoto lo. Ako alanglitum vangthusi labangso non a-video play bomlo, lake rat aphan nelitum paklangponpo. Halaso arni alangtum nangprilo, neliphan sitame alanglitum nelitum aphan case nangpi abang ke latumsi nopak kevan, latumsi nelitum ahem adi nangpidun, latumsi nelitum aphan nangchok nangtheng pusi alanglitum abang pulo. Sitame nelitum abang ke nopak ave, neli ke neli ri chihin loklo. Chandro Tokbi abang ke nopak odonglo, lapen neliphan ari ta nangjong kerlo. Lake mo nangtum Karbi arat athengno laso video nangtum lo theklongpo. Pen lake 2019 aningkan di JCB nelitum kepatong chenglo lake. Hadak hem edon nat ta avelang, ingnam. Lapen halaso alongle ke Thengbeng Engleng ta patta ave, Dhoneswar Bey ta ave, lapen hadak Chandro Tokbi ta ave, Lapen hadak Biren ta ave, halaso a-team, haladak a-team kacherai atum bangkep la non case kedobom atum an ke hadak alongle aphelang hadak ave. Do pusonte ho susi lam nangklangdun nangji apotlo. Seta ave, hadak netum pasursi, netum puthot pasurbomsi netum la surtangdet pen netum osomar atum aphan jui pathu, football, cricket pen ne lahai dak ta bilo, lapen si amen chethanbom vangbomlo. Laso pen netum hemtun kimkeng ko la dak netum ephong kachingvai dolo, hala ke hemtun tang kaikai ahutlo. Laso aphisi netum step by step netum dak tangdet pen la osomar atum si amen kachethan, lapen kolom buhi keron lahai hui netum klemponlo. Pen lake netum aphi ingramthu sai ongsi ako kapangthirthulo. Ha? Cherap ya. Laso athaksi ladak se karkli lahelo. Lake Hemphu adovan karkli adimlo. Aningkanvang lata 2019 pen arkli bom vangbom vangbomsi non kuru kipi ahut ta 2024, 23 last along ta pilang. Ako birth anniversary penang kelam kiphu ko masi klemdam ne dak. Same haladaksi non alanglitum abangke latrine chikimdetlo. La netum ladak a-program lake than pipi athansi karkli ma, komat masi kachetongdun ma, koso apor si meeting ma lake netum do-etlo. Ningkanvang apotlo. Pen lake netum kurusar atum aphan tiput kipipi labangso ahem arlo. Ta labangso ahem arlo seta non alangtum latrine chikimdet. Hala Hemphu Mukrang karkli adim ta latrine chikimdetlo. Pen dak sitame latrine chikimdetlo. Longni adim ta latrine chikim latum. Lasi ladak penang an adata dolo, netum lahai do-etlo jo, kadokave dak do-etlo, lake Karbi Anglong arat aphan kapachini aphansi neli la pherangke amei atum aphansi nelitum hanglo, lapen ahokpet abirta, la non netum kapaklang an apor abangke laso ateng pen alanglitum kenai atum aphan apaklang ponpo pu netum ningthelo. Pen lahai ke netum a-booklet tame selamdetlo, magistrate along netum non next date abangke netum submit po. La video pen chenglok lahai kadokave KKCA adata an. Pi apotsi netum pini lahai chepaklang nangkoklo. Nelitum ketheng kechok ta ave. Neli ke hadak adim along keledun ta baji 2 along bon. Alanglitum adap pen klembom, klembomlo, neli ta dunlo, tanglo pu masi kelangdun aphan dunlo, neli pherangke amei non ason lamthe ningje vo ya husi. Alanglitum abangke nopak ingvailo, nopak ingvai pen ahem first prilo, laso aphi inut Lirta Lekthepi pu aphan ta chutumlo, amat adap tete lason ta dolo, lapen Rupsing Teron aphan ta areng ahu pasolo. Laso aphi alanglitum hem chor-er aphi ke KKCA hala a-banner halasi chordamlo, a-logo ta mengseklo, laso athaksi la boundary an sitame alanglitum leke taran ta chorthulaplo. Lasi neli puji abangke, alanglitum abangke KKCA aphan le nangkachephong kali. Alanglitum ke Karbi adhormo, Karbi adhorom, Honghari adhormo aphansi mane ingtangdet na, laso adhormo chandet na, laso adhormo pirthe adang along mane chethangdun-o na pu halaso nangkelangdun sedet apotsi netum kurusar ahemtun kimbom, kardom kardi ahem kimbom ahutsi alanglitum ke nangkatengkhengdun. Lasi netum sayokje pen non abangke alanglitum aphan la dhormo aron a-case kedo-an, kopi kopi a-case ma kedo abangke netum chingvaipo, lapen netum non ta dhormo case ke isi ke pi-etlo, article, freedom of religion, article 25, 26, 27, 28 pensi netum keklembom vangbomlo. Je netum majok anta dhormo, Christian aphan, Lokhimon aphan, Joy Guru aphan, ajok netum kelangrem ave, kelangsedet ave, kahijim ave, lapen netum kipudun tot aji alam masi klangkle. Si Karbi non, Dimasa non, Kuki non, Boro non, ajat ta bang methang methang a-culture do, a-philosophy do, lapen adhormo dokok apotsi netum pudun athai ave. Tame la alanglitum non Thengbeng Engleng, Dhaneswar Bey, lapen alangli laso Binong Engleng atum abangke Karbi adhormo aphansi kelangselet ajoinesi latrine kimdetlo, barpi kimdetlo. Lasi neli Karbi arat organization do-an, hamphang asong do-an, rong asar, rup asar, Waisong Ser Hongthom puno, mate Ronghang Lindok, Rongkhang Pinpo punon, Chinthong apinpo punon, Habe Hamren Pinpo pen chenglok, kadokave anta labangso pherangke amei kepha pen kapachini abangke lahelo. Je KKCA pensi kachepho chot pu abang nanglitum nangmathadunde ra, hala Karbi atum kachorkliver aningkanvang, rit anglong ason ba peng karkli, chojun karkli ason chorkliver adimsi bang barpi nangselam pidet pu abangke Karbi adhormo pen abangke labangke chechak nangne pu abangsi neli pudamji. Mesen aphan alangtum aphan ko-ansi adai ke-en nangji ma, koson aron pensi bisar kidar nangji abang ta Karbi customary law pen sitame arnisi arjong ta bisar dam. longri 12 Sar Habe pen chenglok, Karbi Vaisangser Hangpham pen chenglok, Chinthong, Amri, Rongbong do-an si alanglitum rong asar rup asar atum pen dak Inglongkiri along bisar damlo. Seta halaso akabisar sitame alanglitum dunde, habe aron ta kroikre, rong asar aron ta kroikre, hema asar aron ta kroikre, jok akabisar ta alanglitum abangke dungkajai. Lasi alanglitum aphan theklonglok aling sitame Karbi arat alanglitum aphan chini peme tha, Thengbeng Engleng koson amonit ma, Binong Engleng koson amonit ma, lapen Chandra Tokbi koson amonit ma, lapen Biren Engleng koson amonit ma, Kolomsing Engleng koson amonit ma, Sikari Rongphar koson amonit ma, Rustom Kramsa koson amonit ma, nangtum alanglitum aphan pangthek ra, alanglitum aphan anuttin le chetong sitame than nangji je lake kerta. Mo pirthe kangtang, mo mindar kangtang sitame lason klemdetri pu abangke anuttin ta alanglitum aphan than nangji pu abang. Alanglitum kilu kangtanglo, parnamdetlo hi-i, hala Karbi atum sarlamthe do hala nihu kangtang avo, kopilo vo kartapji aphek-e aphu kecharsi pu lasonthot asarlamthe si alanglitum abangke mane ajat ta nangchuvi un-e. Laso adhormo, laso adhorom atum ke netum latrine le kimdetnon, netum laso ahem pri-etnon, me kaichoknon, mate netum barpi barso hem dodet seta laso un-e pu ajoine si alanglitum mathathip. Si neli kachiningri abangke Karbi Anglong arat do-an ta munthi tha. Konane a-church along le lason pine klemdet pote itum raikom dun nangpo. Konane Lokhimon ahem le lason akardom kardi adovan along lason pine damdet ta itum raidun nangpo. Che itum kechokchevek aphan itum ingsaidunver nangpo. Longle phelang alam chedanbom angbong ke nelitum council aphan chiningrilo. Netum aphan nangpi nangji pu netum lake chiningridunlo. Ako CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame hadak Thedong along di Kathe Bayong hadak interaction program do sitame chiri pho along le dak Inglongkiri along ke nangpiponpo pu kachechak tang sitame na kadokave ta chini-etlo laso alam ta, lasi laso apotsi netum process bomlo. Seta non hala longle phelang rong longle neli pupe. Hala abangke longle phelang alam kachithi ke lake aron ateng pen chedan nang, chibisar nang. Seta hala dovan an abangke alangtum latrine kimthudet an abangke nangne pu abangsi neli kipuji. Alanglitum hai tame case ta. Netum le hai ta chok, alangtum le hai ta chok, netum le rem achok, alangtum le rem achok. Seta hala abangke longle phelang ke lake kabisar ke council asor. Ta alanglitum abangke kardom adim, karkli adim, dovan adim de lake pu chinilorsi, barpi kedo adim selamdet pu ke chelangno det. Lasi Karbi arat, aron barim hem angtar kedo atum an, chokpi chophi atum an ta munthi tha. Pini netum asong ahamphang si laso ghotona, laso alam ke kepho, penap penap di ke, komane asong ahamphang ta pho pote halatum aphan ta lason langrem langsi abangke dokokpo pusi neli chiningrilo. Lasi non netum evidence do-an sitame netum aphan akoi nangkarbok. Latum si kevang pensi hem nangkipri, latum pensi vangsi nangketheng, latum pensi vangsi ke, netum aphan dak dori pu nangkether nangkehap pu lahai netum aphan nangkekoitap do, netum KKCA aphan. Laso apotsi netum ke, netum si laso arni ketheng ma, alanglitum si ketheng ma, netum si hem kipri ma, alanglitum si hem nangkipri ma abangke, la nangtum pherangke athengno netum evidence pen drive pen nanglutdunpo, social media along nangtum ahokpet abirta rat aphan paklangponpo pusi netum ahin pen KKCA pen ningthelo. Lasi neli lamthe ningje sitame la-ansi. Kardom, neli KKCA amei pulo. Lasi ladak la nelitum mane ilitum aron barim pen la kurusar amei haladak si branch ke keseng dam cheng adim le pu Inglongkiri athengpi. Lasi haladak keseng dam aphu pen ta chekroi sar si kadokave rong asar rup asar pen ta chekroi sar si hadak klemlo. Ikhoi seta ning kalanglo, inut banghini atum abangke aphi kopi to kamatha, nonle labangso adim along abangke cheraiji si kamatha. Ke arnam kapangtangdet adim ke cherai nangne pusi pudunlo. Lasi details kadokave alamthe abangke kongchun abang thanthirlo. Alam ke lahelo. Lasi non alangtum aning kachepalangno ke hadak keraiji pu kerai un-elo hadak ke. Lake arnam ke hadak ke kangnitanglo, arleng ke hadak ke chatomom chot adim. Neli kepuji abang. Hadak rong suvet pu kalilo. Kadokave nahok pen le bang kami kachatomji athai. Itu nabong chin. Lake madu ta nangkhang un-elo. Bongchin kaparjapji adim lo hadak. Lasi nelitum chengbomlo nang hala, lang kuda chelambomlo tangko. Lasonsi nelitum bongchin edi konat ama kachardom nangji, ke pen kachardom aphan. Bi vo pha ke-en kardom ke itum bari along tame hem along lasonsi ingtharpo ba klemlo. Ke hala kangthir along ke van kabong si kedampo. Kaike ha inglong dampo, ha inglong along van kabong si kejodi. Hala van kabong kipi abang ke akangthir lo. Kangthir ta do itum along. Laso si non itum abang ke hem along karki pora. Hala ta abang ke akangthir kebiji pusi aphrang arsi damdet nang dak rong akung apot. Pusi karkli adim ne binang pulo, karkli adim ta pupo bong chinta eko. Lasi bong ke. Laso si labangso adim along abang hengbeng binong binong atum abang hengbeng mandet. Lasi neli pudam ke, lasi neli kaita pudunde lang. Seta kadokave atum abang haladak 17 nim along le. Nim le mati ladak nangpinchongdun. Habe pinpo halapu Chinthong Rongkhang Amri aphan ta itum pandamde, banta bohot lele, kosor hari ahor lele. Te thuai pi ta non media apor, media ahut ta theklong loklo don atum kadokave, kethek kiri atum mate kurusar atum theklong lo. Dak ke karkli adim le, komatsi latrine kachalamde, komatsi party barso pa pinchongde la, laso si ta kaum ni. Lasi itum nim pulo tangte Nilip Nihang Chinthong Rongkhang alam ave. Isivet lo nim ke. Dovan alongsi hem la dovan alongsi aphan nangkapanu pulote lake nim ke criteria amonit. Lason amonit aphan ke arnam sarpo. Lasi laso abatai batai kephat abang ave apot non tarik 8 oksi. Oksi. Lake bisar pamepo, nangdun noi, nangdunde noi. Kam ave, talo bong arnam det lapu nat pa ladak. Lake thang delo lake. Horbong nangpuvekpo lake. Non tarik 8 oksi lasi. Kadokave media atum aphan tame laso ke hang. Hedet na chok netum hang he. Te Karbi abisar ke sodak. Ke itum chini pame kurusar atum pa anisi habe pinpo atum ta putikan lo. Te lake itum athe pe apotsi arnam kachardom thekthedet ma. Ko abang ke itum kurusar amei pen pangdaksi non kadokave atum ta kurusar amei along nangchetongdun nangji angdeng angse mane nangchetongdun bomlo. Chetongvek. Itum karkli ansi het kedamtang March chiklo sitame itum council pen ta nangpangrumdunlo. Doma ave ma. Hindu ma kelut klip, onat kelut klip pu ta klangsaklo. Lasi itum karkli aphi do itum karkli itum longri longpat arnam do lasi laso longri longpat pen chenglok Hemphu Mukrang karkli aphi jalang itum abang lason nangpinchongdun abang ke la non tarik 8 oksi ke. Horbong nangpupo, alanglitum aphan abang ke kave arnam si abang la. Itum tor pinten sudah kali lake. Abang arnam, alanglitum abang kechok kechok ke sai. Karbi atum ke chepakeng nang tu sa hang kong ta vangve lo. Vangveve nang, vangve tu sudah itum. Ari ko komdong kan si surang de. Tamo arnam kabisar di, abang arnam doma ave ma lasi dam. Lasi neli ahin pen ningje unji alam avelo, ilitum pini la press meet kedo abang ke non ke nelitum abang ke la dhormo anatthu mate nim anatthu la-an nangkapahinuti pi apot si sorkar along kami nelitum ke FIR kepidam deng an pelo nang completely pidam thupo. La abang ke lake ha itum Indian Constitution along ta ketok do, 25, 26 pen chenglok, 27, 28 apar along do-etlo itum nim aron abang ke. Lasi halaso nim aron abang ke itum charkan nangne. Lasi itum nahok le tu nangli ta ning hang, nangtum kurusar pen ta itum nim nahok ta duri dei, itum pupe. Ning hang arnam abang ke lasi kemesen si paklang ko nangji. Laso aphansi klemdam. Itum akurusar atum ta kedam an ke kethekdun long kechok-etlo. Sitame kechokche adim ke la horjun pakhang det ke apotsi horjun pakhang. Keboi ahin le horjun anang. Mana monit si horjunji abang lo ke monit ko-an ke. Tame itum ta arnam chardom hor abang ke, hor abang ke thulong ke mati ta ho. Keboi ahin le horjun anang arnam pen padi-et. Pusi nelitum kurusar amei pen ke nelitum thanpon. Lasi kadokave ta kurusar atum ta choro lo non ahok lo. Kurusar amei nangklang pen itum chinilo. Kaita chinilo. Sitame nangja abang ave. Amatsi nelitum horjun pakhang det pilo. Non abang ahok lo. Keboi ahin pen horjun nang pusi chekroi sar. Chekroi bomlo. Ke atum ta nangthekdun bomlo. Lasi labangso apor ahutsi adovan nangkepi nangkepingpi pute lake arnam si langpo lasi neli. Mai phu pen pan ningje dam bo-elo. kadokave alam kepajirni an ladak alam ta pongchun bang KKCA pen than-etlo. Lasi non tarik 17 kadokave atum ta ladak amei along nangdunnon. Karbi Amei, lake Nim Amei along. Kadokave kurusar pen chenglok, itum branch asor mana ta chiningrilo, labangso arni nangdunpetji aphan, lasi neli lam si, lam si, neli si, kardom. Pen nelitum kachesik mane longri asar dak ilitum East Karbi Anglong dak ta rong asar atum rong 17 arong asar chetongdunlo. Kadokave pini bisar pajut nangpo pusi pudunlo. Lapen Habe Pinpo pen chenglok, kadokave Karbi Waisong Ser Hongthom pen chenglok, kethe keding, Karbi customary law ke-ot dong atum si vanglo, seta thengbeng atum, binong atum abangke, kedamde athe abangke lason apatai dolo. Rong asar atum le hang ta damdelo. Mate Habe atum patai pho throk hang-etlo ke hadak ta. Halatum le damdelo. Ako dak East Karbi Anglong organization do kaprek kaprek atum le hang sitame atum le damde. Athema laso alongle lok ke nangpi thekthe pusi alanglitum ke puthip mate. Ladak ke netum si chi reng seta dak helo pukok. Seta la kamatha abang alangtum chokche, mane Habe Pinpo atum ke mo pirthe kangtang, mene kangtang Karbi anim rokom pangchun nang pu aphansi Habe ta kache-elo, mo Phong asar ta ke kache-elo, Hima asar ta kebilo, Recho ta kebilo, ba ke sonsi asong asong amei amei hamphang sitame Karbi akhei aphan, ye, mesen atovar pon nang pu aphansi lahai ke isi customary law along ke alanglitum ha aman apeng piponlo. Seta alanglitum ke Karbi Recho hadak Kathar Bura doveklo, hadak Bordili doveklo, Borsenot pen chenglok, Habe pen chenglok, dak rong asar, longri asar dolo, seta damde ke kopula. Alanglitum aphan ke aman kipi thekthe atum atum ke. Alanglitum aman pi thekthelo, je dhola, la-an le mathanoi, monit aphan aman kipi thek kosonlo, arnam aphan jongsi aman pi thekthe pute monit aphan ke langroplo latum ke. Lasi alanglitum ke hala angthin abang ke hi-ik paparnam den. Mane parnam det hangyang latum ke, lasi latum aphan ke nahok le theklonglok sitame latum abang ke bisar abang ke jok tame theklonglok abang lisa nai atum labang chokche pu abang than mung do nai. Aning pachirui ni alanglitum aphan. Si netum court tame case chedanbomlo, pini sitame case netum penedunlo, la cross case alanglitum netum aphan nangpilo sita netum abang case isi adim netum hadak isivet adim peledunlo, ya dhormo case abang ke 298 pen rodamlo, pen 25 lasonsi kaprek kaprek adhara sitame hadak arnisi hadak me kekai case netum pidun thana damsi. Sonsi netum ako isi chingvailo je dhormo negligence ta kopi a negligence tanglo. Isi ke hem nangpridaklo, latrine nangkimdetlo, netum amri aphan ketheng kechok dolo. Lapen dak dhormo keklem prochar aphan netum prosar kapachethang aphan nangkekhangdun. La phli a case abang ke non netum chingvai sarlo. Laso abang ako penap penapdik netum court along ke ako dak thana sitame netum ke labang ke ri netum labang ke case pidam thupo. Upai avelo lake diya un-elo. Athe Karbi akhei kachorkli kechophi-o ke hem angtar non peng non, Rongker Rongop non chojun choku non ta kekroilo komat ho. Nangli neli aduk ave, mahang thekthe angko pe hala puruk puruk pen nangkeklembom vangbom angthun si netum ke-otlo pusi netum chematha damthiplo lasi otvetlo. Te non amaiphu pen the theni. Maiphu. KKCA havar 174 an do. La-an pen havar isi along netum ladak bang kep kep chehanglo. So 17 arni abang ke netum chingvailo, KKCA atum chingvailo, je chetong nangji pulo. So ateng chetong unpo lasi kadokave Karbi Anglong hamphang asong tame apor dodo atum nanglang tame, je netum Karbi customary law aron pensi bisar kedar pusitame, je adai pule kethe-uji kali. Tame alanglitum aphan thanlong nangpo, Sankur Karbi tangprong pen alanglitum aphan pachikubir nangji je. Mo sitame, aso aso akai sitame, labang ke heno pu abang pachini long. Athema Sankur Karbi achinilo, je dovan along ke latrine kekim an abang ke tan-ong pusi kadokave ta ningjeji. Jong he pene sitame, lake koram ingjir amu pusita, pi isi po isi puta la-an keklem ke lake chidiya un-e rep ji asonsi neli thekdamlo. Lasi lailo, Karbi arat aphanta